Goedemorgen. Tide man te mi wan tak over een probleem. Een grondtori probleem in Sernang. Tap ala niveau. Mi wan tak over a tor dati. Mi wan taigu taki. A probleem. Sami eshi. En nawang probleem sau abi in Sernang. Alla ministers van konsdong. Je taki ja na politiek. Maar tegen van eerlijke aard. Dat je zet travasi. Winst na politiek. Te den konsdong. Dat de tek nieuws mako in dienst. Dat de meeste voor de nieuws maar ze den tek in dienst. Ze moest er ook crosswave ding. Na de jaaknekker ding. Na jaaknekker omdat asma breedte. Olangak ba dat afen wan land die worko. Dan in de meeste gevallen per ei begin na een minister e beïnvloed desma. Zo moest doen. De negi desma ruimte voorlopen aan juiste stage. Voor doe de worko conform. Lek van de regels etaki. De prevaleer politiek. Tegenover de regel, de standaard wet en regel die er bestaan, vadensma moest verrichten worden. Dat je wel een jong inspecteur no tapu ROGB. De ouro inspecteur no man takanga de purala de ouruang. Dat faiwana woroko set boom. Amane luku dis, amane luku dati. Omdat de ministers refe gedragen lek gado. Te ateken. En mi wan taigu taki stop na de sandati. Worko volgens een regel. Worko volgens een wet. Min minister. Tijdens politiek je leert sani en je sabi. De president draai je stukken terug. De president draai je beslissing terug. Na desafwering. Na sing giu beleid en bestuur. Dus, in omschengelijk ai, de bescherm. Is er fire onder je voeten? Je zult tot dadelijk. Je hebt fout zijn je ondergeschikte meki na eng osroto. Maar je hebt fout zijn je ondergeschikte meki na US roto. Omdat PBD voor corrigeer. In een lazy voor die teken. Is don dat we voor teken gewoon aladol. En vooral. En dan gewoon teken. Teken voor tekif trasma. Ja, teken voor tekif trasma. Dan soms, in de meeste gevallen, te ook is die positie, dat we denken is maar dong. We denken is maar dong. Tas maar kwayu te yange taki te arki you. Ai arki of van je lei, of van je mek je eigen verhaal. Of van je braak, maar je slikkie eigen braak, dat je lukui. Unom vergiti, a deze blad van a deze dat hij pori. Dus dat hij goes don takanga den te vertel je den kuterwals. Dat hij denkt in gevaarlijk. Dat hij denkt, ai, adis mi pure nam tapu, mi skuiven pure am tapu. Maar aten dat hij no sap taka processe waka. Aten dat hij, je vergiti. Tak asma kan gona trakantoro go informeer. Je vergiti. Dit is belangrijk voor sabi. Je vergiti dat je zelf in een ogri payet doe, in een ogri team. Je bisma na nga bung ati. Sa ne accepteer dat je doe ogri na nga trawang. Sa electori gi e famiri. Sa electori gi e mati. Sa electori want ano lop saipsa. Maar zo one ding, de apwan strop na de neki. Omdat de danga wan hypotheek. Omdat de danga wan disi. Omdat de moest nyang dem dringi. Dat de lopen mee. Dan de denken dat je doet de sani, de verkeerde sani. Na alles maar zijn de na groepen lopen mee aan jou. Bepaalde lopen mee uit verplichting. Maar bepaalde lopen mee gewoon vrijwillig. Omdat in ook toe abba art dat die. Na sommige de informatie kwadoro. En na zo ik is uw informatie. En toen is uw informatie. Toen go informeer. Hij klopt. If no be klopt na een trattori. Mino sapfa libisma de so koppig.
Dai sapsa na amoro wuri tuang baka, mo taigu eerlijk. Amoro wuri tuang, na tede cardes ref Christen, pardon. Tede cardes ref Christen. Amoro wuri tuang na tede Jesus Christus. Ay mi gado sabi. Gado sabi, ano gado fura terrein voor den sma. Ano gado het teken a beschikking. Na you het teken a beschikking. Na you het teken. Dus, tenesma kwayu, begi. Nee, no karisma kon begi geef je voertras masani. Bigi stop voerres masani. Bigi draai jullie bi, lek fawe taking, lek fade. Dan pas wat taku voor den sandati. Mami wanta igu tak dan de sandat epsa. Ala den jong inspecteur sa de teki. Da, ourus masambe da pesan sab de regel. Den no man takanga den jong inspecteur. Omdat een jonge inspecteur, en vergeten ne ede. Taki wet en regels de voor worko. Na sa minister taki, na dat na wet ja jong inspecteur. Na dat heb sangaren en no luko soort probleem lever op. Chaotische sani. In plaats van dong, i observeer. Te observeer, i luko, hoe gaat dit aan toe? Dat je kaarden deskundige, kaarden wansan sabi. Na de sandi so met de regering, de puru den sma, die belangrijk. Ja, bis ma zijn pura worko. Ja, bis ma sano de niet eens politiek geleerd. Toch de pot den sma data oso. Of de no pot den oso, de hoor den dape, maar de ne gebruik den te den tek den tori. Mensen, zij pasan no nga grondtori, na san den sref suku. Dus, president, na wan bosa na do fa hora minister dape ete, meka ruim op, meka corrigeer. Alla den san sa do. Adu furu binnen een korte tijd. Ze heeft veel gedaan. Misref sabi takadu. Mis sabi, mi abi bewijs takadu. En samer reflecteert ja. Mi ano een man say taksa zomaar. Misat takadu. Meka kontay mi takano do. Dus ruim op sayu trommel dape. Ruim op sayu vervuil dape. Na disomiti te koppig in arki. Want man takis man waarschuw je. A christendom waarschuw je, want die takia christen. Je pastor waarschuw je, like minister. Broeders en zusters, taigi je. Den kon taigi je tak je ne de boom. Je moet dit corrigeren, we kiezen klachten vie. Dan na je zien, nabi. Na verstaan, nabi. Wel, tegengebruik gadoning. Tegengebruik gadoning dat je de verkeerde zijn. Je wel vals zijn. Gados refe make you kwa sheng. Je mag sabi. Maar te arki je sakayus refi. Dat je psa. Wins fa faya brong. Next ne brona je skin. Je wakap sa. Wins duizenden fadong om je heen. Je tan snapu. Dis mi no be man hori mi babi takeng. Omdat dat no normaal. Maar gado sabi. Wan kenke kong. Gado sabi. U tek wan sweet deze nang. En u no stop. Zolang wan de minister tek wan san funu. U charu klage aan. U non play. U klage aan. U weri nanga de sanite dentro minister. Dentro directeur. Dentro de goede niet nagesproken. Ja, bit teranga worko man. Dentro de bigi man dat de sinan de lek de na gado. Da ala beslesen voeding, alles maar moest boygi. Trouwens, soms de vergeet het ook naar politiek pot. De politiek aan een wet na bi next te maken. A politiek aan een wet. Na two soort sani. Dat de shilek fades don dat pegi politiek dan na dena wet. Nee, aan een wet. En ook toe ja nog gado. Mensen, succes. Uno boygi wedegi wan minister of wan directeur. Pay non boygeng. Na wan libisma lek Yusrefi. Na in wan functie ade. Ano de dat pe eeuwig. Ade dat pe tijdelijk. Zelf u libisa wa background tapu ja na tijdelijk. Dat laatste wan functie. Na wan wenk megi wan sma. Echte na wan wenk megi wan sma. U take one sweet day. God bless you.